Avura krem lang no ajoyne Sumsi ame kribu play Rong rup rong rai chilling bang ave Jung peri si do nang sai se Ko man tu si pe prai chi hem ku Bivir vechi lama chok chi lama Nang rada tu makadom kaning ri arju tha hem pu Ning chi rui si va nang king ri Ni den ve tha Avur pin chi dead na pusi Chi bing red nang ko khen easy Nang hem kang kher ta in sam ri Jok ta ave ki lun ji Ko man tu si bi prai chi hem pu Bivir vechi lama chok chi lama Nang rada tu makadom kaning ri arju tha hem pu Ning chi si va nang king ri Ni den ve tha Hello, Alisha Ingtipi Karbi. Nangli lun kilunil tum thak lo idlo. La pen ke nangli say dopo. Nangli voice clarity ta do lo. La pen ke nangli energy mission. Bonsta mi timing abang ke asap loss chata son sinil tum thak lo. Nangli lun asap sun modify ason. Bonsta mi positive hin sido. Lapen ke nangli vibrato ta item lo lapen chi plan lo lapen ke nangli nil tum judges atum ke thek panlong abang ke lapu hello nangli ke versatile lo nangli phanja ta lumle nang pi pusta nangli catchy o thek ta po sun chi thek panlong lapen la we ke thek panlong te men chi nangli phan marks nang pi paneng lo father Nelson pen 45 marks father Navinson pen 43 marks Cordy Francis pen nang 39 marks nang piglo lapan ni Caroline pen 35 lapan Nilihin pen 40 marks nang piponeglo pangrum pen nang li 202 marks score lo lapan ke nang li ka chipaduk lapan nang li ke theka join si nang li phan ke final round lo nang select poniglo congratulations lapan all the best